Niniet ju ureuëng pungo, bak nyang jeuet neucok hikmah, neucok hikmah di gata mandum. Cok merdeka sangat mudah. Kan merdeka tacok, donya tacok. Keupeue ta Aceh beu brok rayeuk? Donya-donya tacok di geutanyoe bansa Aceh. Syarat jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selamat sejahtera kepada bangsa lôn, bangsa Aceh nyang mulia. Bangsa Aceh nyang geupeumulia di Rasulullah. Bangsa Aceh nyang geupeumulia di Allah. Mantah bangsa-bangsa Aceh nyang geupeumulia di Rasulullah dan bangsa-bangsa Aceh nyang geupeumulia di Allah, hanya ureuëng-ureuëng nyang beriman dan bertakwa kepada Allah. Nyan. Jadi, ingin lôn sampaikan kepada ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh di nanggroe Aceh tinggai keureumeh-keureumeh sagai, nyan meunyoe kheun ureuëng arif billah. Ureuëng Aceh di nanggroe Aceh hanya tinggai keureumeh-keureumeh sagai. Jadi, peusanan lôn kepada seluruh bangsa Aceh, bék seudeh-seudeh teuntang beundera bintang buleuen. Nyan, sabab dari jameun Beulanda, jameun GAM, sampai jameun PA, bangsa Aceh sabe-sabe dipolitiskan, dipeungeut. Ya, jameun Beulanda, jameun GAM, sampai jameun PA, ureuëng Aceh dipeungeut bu ureuëng Aceh nyang bersekutu, nyang bersekongkol dengan PKI di Jakarta. Dari awai kan lôn peugah. Jadi, ureuëng Aceh nyoe menyesai, menyesai di saat ka keujadian. Ureuëng Aceh nyoe keubanyakan menyesai jih di saat bu ka basi. Watée awai-awai lôn peugah, hana geudeungoe, han geupatéh. Watée ka keujadian lagée nyoe, pajoh teuk bu basi saban-saban. Nya. Politik nyang dimé di Eropa, di Amerika, numpat politik jeuet, maupun politik di Aceh. Bék lé neuikot di ureuëng droeneuh. Ipeungeut neuh, ka lagée nyoe ka menyesai. Ya? Teuh lôn peugah, lôn ureuëng peujuangan cit. Nek lôn ureuëng peujuangan cit, nek lôn ureuëng mé agama Allah cit. Ha, keuluwarga lôn ureuëng muprang cit. Ya, teutapi lôn tuho motif tujuan-tujuan politik-politik nyang dipeugét di Aceh nyan, peumimpin-peumimpin nyang lahé di Aceh nyan dalam partai-partai Yahudi di Aceh nyan, nyan peumimpin nyang dipeugét peujanjian oleh PKI di Jakarta. Peumuphom, hana dalam nanggroe, hana dalam donya nyoe. Hana lam donya nyoe nanggroe Islam nyang meurdehka mutlak. Mandum ibi keumeurdekaan di ateueh peujanjian dunia, teuh dunia nyan di bawah peutakbiran ataupun peujanjian peunyeumbah syaitan dan iblis. Hana dalam donya nyoe nanggroe-nanggroe Islam nyang meuhuköm huköm Allah nyang kafah, hana meusaboh. Sabab dah lôn peugah, ekonomi Yahudi mat, politik Yahudi mat, segala sesuatu Yahudi, Majusi, Nasrani nyang mat. Jadi ureuëng Aceh untuk cok merdeka mangat-mangat that, mudah that-that. Peue na ikot haba-haba awak politik ureuëng-ureuëng na péng nyan. Ureuëng na péng na pangkat mandum dipeungeut, sabab ureuëng droeneuh keubanyakan dalam ureuëng droeneuh bansa Aceh ka lheueh keunong peunyakét al-wahan, peunyakét cinta donya ya keu maté. Agama digadée, bansa gadôh moral, ulama dipakai untuk peugét peungundian politik-politik, dipu politik-politik, partai-partai awak PA, PRA, politik nyoe, politik jih. Ipakai deuh ulama-ulama dayah untuk sokong awaknyan. Abéh rusak nan abu-abu di Aceh disebab gara-gara politik PKI, gara-gara politik di Aceh, politik komunis, politik Yahudi, politik penyembah syaitan dan iblis. Bék lé neupatéh sigala politik di Aceh, ipeugah meunoe, dipeugah meudéh. Dari awai lôn ka lôn peugah, neupatéh na ikot cit awaknyan. Na ikot cit. Partai PA, Partai Politik Aceh, pat politik di Aceh. PA, partai politik PA diciptakan oleh sebahagian puak-puak pengikut Dajjal dan Iblis. Ipeugah PA dipeungeut ureuëng Aceh. Iwoe lom bak jameun Suno Okoronyo. Iwoe lom bak jameun Daud Beureueh. Iwoe lom bak jameun peungeut-peungeut bansa Aceh. Kamoe ho, angkeu bék patéh haba nyan. Ureuëng droeneuh mudah that teuperdaya, terlena deungon ureuëng na pangkat, na péng, ék moto, BM Mercedes, BMW, ék moto nyoe, ék moto jih, mudah that ureuëng droeneuh teupeucaya. Maka bansa Aceh walaupun deuk, walaupun susah, bék teugadai iman dan tauhid. Bék teugadai bansa Aceh, bék ya ikot-ikot lagée si Malik Marmut, awak-awak Swedia, awak Amerika, awak nyoe, awak jih, hana peureulée ikot. Cara cok Aceh merdeka mangat that kan, keupeue teuh Aceh beu ôk that, beu brok Aceh, keupeue teuh Aceh, donya tacok di geutanyoe na pakat. Meunyoe na pakat, ureuëng Aceh mandum-mandum lôn pakat ureuëng droeneuh. Mandum-mandum lôn pakat bansa Aceh tuha ngon muda, agam ngon inong, ya, aneuk miet ngon ureuëng chik, beujeuet keu ahli zikrullah. Apabila nanggroe Aceh ka dimiliki, apabila bansa Aceh ka dipeudong kalimah sakti, kalimah kedaulatan, kalimah khalifah tah nyan, kalimah peue kheun, kalimah senjata mukmin, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka bansa Aceh beujeuet mandum ahli zikrullah. Nyan teuk lom, apabila bansa Aceh ka dimiliki kan, nyan neumat neupike haba lôn. Meunyoe bansa Aceh ka miliki, dipeuteubiet di ulama-ulama su', dipeuteubiet di ulama MPU, dipeuteubiet ulama Aswa. Jadi nyan dipakai ulama-ulama itam ureuëng miliki di Aceh. Nyan Abuya Amran Wali ka sesat nyan. MPTT nyan ajaran sesat. Sabab yö that-that di dajeue. Di nanggroe Aceh bék na udeb zikir. Nyan, apabila nanggroe Aceh ka udeb zikir, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, donya meugok-gok. Sabab urat bumoe, urat donya di Aceh, hai Teungku. Buka mata, hai bansa Aceh. Buka peumikiran, hai bansa Aceh. Bék sabe-sabe bang droeneuh dipolitiskan beu ureuëng-ureuëng na péng, beu ureuëng-ureuëng na pangkat. Bék sabe-sabe ureuëng droeneuh dipeungeut buet Sinova, buet ulama MPU, buet ulama pajoh gaji bak Pancasila. Bék sabe-sabe ureuëng droeneuh dipeungeut. Nyan, mentang-mentang na geupakek serban lagée lôn pakek serban Yahudi mabök, ya. Kan meunan itarek ayat, itarek hadis, ka neupatéh ju droe ureuëng droeneuh. Ya, Yahudi nyan ahli kitab, tapi han item iman kepada Allah, han item iman kepada Rasulullah, han item iman kepada kitab-kitab Allah. Nyan, maka di Aceh inoe ka geupeudeuh di Allah toh-toh keuturonan-keuturonan nyang peubloe darah Aceh, nyang peubloe maruah Aceh, nyang peubloe aneuëk dara Aceh, nyang ka geupeudeuh-peudeuh toh nyan biek-biek nyang duek lam PA nyan. Nyan partai Malik-Malik Marmut nyan, ha, bék lé neuikot ureuëng nyan, sabab awaknyan peungikot Dajjal dan Iblis. Awaknyan hana kuasa sapeue. Awaknyan hana hebat, beureukan iprak-prak that ambong ék-ék nyoe, kareuna ibi péng buet PKI di Jakarta. Ibi péng. Peungeut bansa Aceh. Maka bansa Aceh ka keunong peungeut jameun Beulanda sampoe jameun inoe hat. Maka bansa Aceh hanjeuet jiôh ngon Allah, hanjeuet jiôh ngon ulama sufi. Tapakat ureuëng droeneuh hai bansa-bansa lôn, neujak nak peusiapkan masjid para wali-wali Allah, masjid para-para arif billah nyang ka geuwasiatkan di Abuya Muda Wali Al-Khalidi, nyang ka geuwasiatkan bu Abu Krueng Kalé, nyang ka geuwasiatkan bu Abu Ibrahim Waila. Ho, Pat masjid nyang geupeudong? Di Aceh Barat, di Meulaboh. Peutreun péng siribée-siribée sapo, jak bloe seumén, jak bloe beusoe. Pakat ureuëng-ureuëng gampông, tieb-tieb gampông jak teuroyong beubagaih lheueh. Tieb-tieb geupakat buet ureuëng arif billah, buet wali-wali Allah, buet ulama-ulama sufi, na hikmah di seubalek nyan. Teutapi di ureuëng droeneuh, peureulée nyata-nyata na péng, na pangkat, ha? Jak ikot teuk, jak lieh teuk punggong-punggong awak PA, jak lieh teuk punggong-punggong PRA, jak lieh teuk punggong-punggong si gubernur Aceh nyan pun si Nova. Nyan ban contoh-contoh, maka jih ureuëng droeneuh beujeuet keu ahli zikrullah. Bék lé meulumpoe nyan. Memang nyan lôn peugah bendera bintang buleuen nyan, memang nyan niet até lôn cit lôn sipak lam paya na kida. Ya, tapi gara-gara bintang buleuen nyan lôn peugah, keuluwarga lôn, ayah lôn, ureuëng peujuangan trok bak nek lôn, ureuëng peujuangan Aceh, ureuëng miet agama u nanggroe Aceh. Teutapi gara-gara biek-biek darah-darah Yahudi hai tem meuhuköm-meuhuköm Allah di nanggroe Aceh, maka ureuëng Aceh sabe-sabe keunong peungeuet. Di ureuëng droeneuh galak nikot ureuëng-ureuëng nyang na pangkat. Di ureuëng droeneuh galak nikot ureuëng-ureuëng nyang kaya, ureuëng-ureuëng nyang na péng, ureuëng-ureuëng nyang teuga-teuga peugah haba ngon nyang peugah haba nyang keu péng. Ha, ureuëng droeneuh hana tem ikot ureuëng-ureuëng nyang pakèk bajée singét, nyang pakèk bajée kutôb, tapi ureuëng nyan nyang mé keubeunaran. Ureuëng nyan nyang beusesat. Nyan na ulama-ulama di Aceh, seubahagian ulama dayah rakheun di Aceh nyang beurangkong geukheun sesat u Peulanteu, ha, keudeh u masjid pusat kota Ahlussunnah wal Jamaah. Na cit seubahagian-seubahagian teungku-teungku dayah nyang geupeugah sesat keu Abuya Amran Wali, nyang geupeugah sesat keu Abu Usman, nyang geupeugah sesat keu Abu Piah Pulo Rungkôm. Bék meunan peunilaian tanyoe. Yahudi pun ureuëng pakèk seureuban, Yahudi pun ureuëng pakèk jubah, Yahudi pun ureuëng baca Al-Quran, Yahudi pih ureuëng baca hadis. Tapi dumna umat Islam akhé diperpolitiskan, akhé dipermainkan oleh sistem-sistem ureuëng Islam munafikun, ha? Ulama munafikun, teungku munafikun, ureuëng malém munafikun. Minta ureuëng nyang seubeutôi-beutôi jih. Ureuëng droeneuh galak keu kaya, galak keu pangkat, galak lieh punggong. Angkeu meunan dipeungeuet mandum. Nah, meunga angkeu meunan dipeungeuet mandum. Maka lôn pakat bansa Aceh mandum. Lôn pakat wallah billahi ta'ala. Lôn pakat bansa Aceh keuseuluruhan jih lôn pakat. Bék na neupiléh mandum partai-partai politik di Aceh nyan partai dajal mandum. Inoe bansa Aceh, bansa Aceh beujeuet keu ahli zikrullah. Meunyoe nanggroe Aceh ka dimiliki, bansa Aceh ka dimiliki, donya goyang, donya geunta. Rahasia jih toh lôn peugah rahasia jih, urat donya di bumoe Aceh. Urat donya di bumoe Aceh, hai teungku-teungku. Nyan urat donya di bumoe Aceh, wali Allah di bumoe Aceh, aulia Allah di bumoe Aceh. Nyan, bék sabe-sabe uroe nyoe peungeuet watée lôn peugah awai-awai, ha? Ilôn ureuëng peunentang self government di Eropa, di Denmark lôn peugah. Lôn nyang teuntang, sampai lôn icap MP buet peungikot-peungikot Yahudi, Majusi dan Nasara. Nyan. Lôn teupeue, lôn masa nyan muda mantong, ubeut mantong, barô umu 23, 21 thon masa nyan bék salah lôn. Lôn teuntang self government di Denmark awai. Ha? Nyan awak peungeuet bansa Aceh. Nyan ureuëng poh bansa Aceh. Nyan ureuëng peubloe nan bansa Aceh ipajoh péng ateueh darah bansa droe. Dipajoh péng ateueh ureuëng nyang peudong Aceh Merdeka nyang niet ureuëng nyan ikhlas. Angkeuh partai-partai awaknyan. Nyan, dari awai cit nyan tanyong lôn peunentang self government di Denmark awai. Trok bak Teungku Hasan Tiro lôn teunak. Nyan awai ceurita lôn awai. Angkeuh ngon lôn hana peue jak peukeuramat-keuramat droe. Ma keuramat kulakée sipak lam paya. Nyang lôn takuti Maha Pencipta keuramat. Teurukok-rukok lé. Nyoe ureuëng pungo peugah haba nyoe. Niet ju ureuëng pungo. Bak nyang jeuet neucok hikmah, neucok hikmah di gata mandum. Cok merdeka sangat mudah. Kan merdeka tacok, donya tacok. Keupeue ta Aceh beu brok rayeuk? Donya-donya tacok di geutanyoe bansa Aceh. Syarat jih, bansa Aceh beujeuet keu ahli zikrullah. Peudong ahli zikrullah. Apabila na ureuëng larang meuzikir, na ureuëng larang meuzikir, na ulama-ulama, contoh ulama-ulama nyang pajoh gaji bak Yahudi kan. Nyoe na ulama-ulama ureuëng ilarang tauhid tasawuf lagée persatuan MPTT, Abuya Amran Wali kheun nyan salib buta, nyan ajaran sesat. Ha? Apabila na ureuëng larang ureuëng meuzikir, angkeuh nyan ulama-ulama Yahudi tukang peuhanco bansa Aceh, tukang peuhanco agama Islam. Nyan. Nyan beumeuho mandum. Bék peugah-peugah Aceh Merdeka bak lôn. Ha, lôn nek-nek ku ureuëng mé agama u Aceh, Asia Tenggara. Ha, nek-nek ku ureuëng peujuang di nanggroe Aceh. Maka watée cok self government di Eropa, lôn teunak phon. Nyan bansa Aceh kai peungeut nyan. Nyan bansa Aceh kai peungeut, masa nyan lôn muda mantong. Dak kupeugah haba pih hai patéh. Ya, sampai noh hak mulai kheun, Habib pungo, pura-pura Habib droe. Lôn memang keturunan Habib bansa Quraisy Bani Hasyim. Man partai lamiet-lamiet sagai hai teuh ngaku sabab ego. Gurée ku aulia Allah, Abu Ibrahim Waila. Dan ku meugurée bak gurée Abu Ibrahim Waila sigoe teuk. Hana suah kujak beuet lagée ureuëng droe jak beuet lam dayah, jak baca-baca kitab. Ha? Deungon doa nek aku, deungon doa ureuëng-ureuëng nyan, ha, geubri peumahaman Islam di Allah ateueh diri lôn. Nyan ban. Jadi lôn pakat bansa Aceh, meunyoe peureulée ureuëng droeneuh Aceh merdeka, Aceh udeb berjaya dunia dan akhirat, bansa Aceh beuh jeuet keu ahli zikrullah. Bansa Aceh tuha ngon muda harus tamong tarekat. Peue jak tamong tarekat sajan awak PA. Peue jak tamong tarekat sajan PNA. Ha? Bék nyan cok awak partai-partai politik sipak lam paya nyang kan mandum nyan. Nyan lôn peugah bak bansa Aceh. Bék jak muprang, ipuprang tanyoe, ipupoh tanyoe sabe-sabe Islam. Nyan dipolitiskan mandum. Nyang pajoh hase awaknyan, nyang Malik Marmut, partai awak-awak P, awak-awak rayeuk di Aceh nyang ka duek-duek bak kantô PKI di Aceh nyan. Dum na lé pajoh péng bansa Aceh, péng aneuëk yatim. Aneuëk yatim deuk-deuk droe, aneuëk janda miskin, aneuëk peue kheun nyan, aneuëk syuhada deuk-deuk droe. Janda syuhada deuk-deuk droe di Aceh. Awaknyan peubloe-peubloe nan bansa Aceh sagai pajoh péng bak kantô, bak peujabat. Nyan. Nah, angkeuh nyoe barô meunyeusal di ureuëng droeneuh. Tapakat watée beureukan, tapakat hana tem. Gadoh jak peutuhan awak PA. Gadoh jak peutuhan awak peumerdeka self, MOU Helsinki. Nyan cok MOU Helsinki, sipak lam paya. Aceh akan mendaulat, Aceh akan berjaya dengan syarat lôn peugah bak bansa Aceh, ureuëng Aceh harus na beujeuet keu ahli zikrullah. Fa'lam annahu la ilaha illallah hu Muhammadur Rasulullah. Nek geutanyoe uroe jih geupeujuang ngon rot nan. Teung geujak muprang geupeujuang, geupeumerdeka droe gilée phon, geupeutobat droe gilée phon, geupeusuci lahé ngon batén droe geuh phon, barô teudong Aceh seuramoe Meukah. Tameuho teungku-teungku. Ngon tapeugah haba ngon ureuëng droeneuh beukreu-kreu. Ha, ureuëng droe sabab keubanyakan ureuëng ka keunong peunyakét alwahan, peunyakét cinta donya yo keu maté. Sang-sang meunyoe hana tamita péng, deuk ateueh. Inoe ureuëng Aceh, cok ju MOU Helsinki, sipak lam paya, cok awak-awak, pu partai-partai awak PA balot-balot, sipak lam paya, jak u blang-u blang, jak u glé-u glé, ceumatok-ceumatok, habéh keureuja peubuet ibadah keupada Allah. Jak tamong tarekat, Aceh akan mendaulat. Aceh akan mendaulat, Aceh akan iwoe bak jameun Sultan Arif Billah. Aceh akan iwoe bak Khalilullah. Aceh akan iwoe bak Malikul Adil. Nyan neupatéh haba lôn. Maka bansa Aceh, bék lé jak meupolitik, bék jak deungoe awak haba awak di Amerika, awak di Eropa, nyan ureuëng uet jalô toh kapai, ureuëng meulih punggong, awak meulih punggong bak PBB nyan. Bak Yahudi nyan, geutanyoe bansa Aceh ka ureuëng meulih punggong bak PBB. Tanyoe na Allah, tanyoe na Nabi, tanyoe na wali Allah, tanyoe na undang-undang droe teuh, tah undang-undang droe teuh, Al-Quran. Ha, peue dak meuhuköm ngon huköm Yahudi? Peue dak lakée seunang bak Yahudi? Ha? Allah Maha Kaya, Nabi Maha Adé, wali Allah na wali Allah tukang seulamat umat dunia akhirat, na wali Allah di nanggroe Aceh teungku, na aulia Allah di nanggroe Aceh. Cok partai-partai politik sipak lam paya. Bék neupiléh lé nyan, peumeurangkapeue politik di Aceh bék neupiléh lé. Syarat jih bansa Aceh beujeuet keu ahli zikrullah. Apabila nanggroe Aceh ka neuyok-yok deungon Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, Aceh akan dibeudôh kedaulatan. Arwah-arwah para syuhada wa arwah-arwah para wali Allah geujak u Aceh, mandum ureuëng arwah segala dalam donya nyoe. Sabab di Aceh pusat urat donya. Di Aceh pusat urat donya. Di Aceh perhimpunan para rijalul gaib. Di Aceh perhimpunan para wali Allah nyang udeb dan nyang hana udeb. Maka wali Allah arif billah nyang udeb nanggroe Aceh geuharab, geupeusan bak kamoe, "Wahai nyak lôn, neupeuseulamat bansa Aceh, beujeuet keu ahli zikrullah." Ka muphom? Bék jak meulieh punggong awak PA, bék jak meulieh punggong awak MoU Helsinki. Bina partai di Aceh, politik neucok-neucok, neulipat-lipat, pam, tipak lam paya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.